Нохчийчоьнна а, ГӀалгӀайчоьнна а юкъахь доза билгалдоккхуш къовсам эккхийтина гӀалгӀайн Ӏаьржа тан уллехула чекхболу некъ бина чекхбоккхур бу гергарчу хенахь. Цунах лаьцна дӀахьедар дина Оьрсийчоьнан президентан Къилбаседа Кавказерчу векало Матовников Александра. Матовниковс дагадаийтина къовсам и некъ бахьанехь иккхина хилар. Цо дийцарехь, Чечен-Автодор хилла цигахь Бамутера Ялхарой боьду некъ буьллуш федералан Ӏедалша бинчу сацамца. Марсхьокху беттан 24-гӀачехь некъ биллархошна дуьхьал бевлла хилла меттигерчу историн юкъараллин векалш, Ӏедалша йихкина йолчу меттиге девлла шу аьлла. Белхахоша шаьш шу дан деза аьлла хаьттина шайн куьйгалхошка. Чечен-Автодоран векалш низамаш лардечу органашка бахана. Ткъа цара некъ бечехь къепе латто 10 полисхо хьажийна цига. Иштта иккхина болу и къовсам кхехкачу тӀегӀан тӀе баьллера, боху Матовниковс. Некъ хьан бийр бу аьлла шега хаьттича, цо жоп делла, хӀун башхалла ю иза, цхьана пачхьалкхехь дехаш дац вай аьлла. ГӀалгӀайчоьнан ФСБ-н урхалла хаамаш гулбеш ю Магасехь дуьхьалонан акцехь дакъалоцучу нахана гӀортор йинчу вовшахтохараллех лаьцна. Ӏедалан кхерамзалла ларъечу органо информаци ехачу юкъараллашна а, вовшахтохараллашна а юкъахь ю «Тешам» цӀе йолу гӀо-накъосталлин фонд, Оьрсийчоьнан ЦӀен жаӀаран республикера дакъа а, «Машар» олу бакъонашларъярхойн юкъаралла а, «Яблоко» политикан партин ГӀалгӀайчуьра дакъа а, гӀалгӀайн къоман тайпийн кхеташо болам а, ГӀалгӀайчоьнан кегийрхойн лига олу юкъаралла а, кхиерш. Apple компани дагахь ю шен Mac компьютеран, iPad-ан керла версеш гайта. И мероприяти хир ю Нью-Йоркехь гӀадужу беттан 30-гӀачехь. Цунах лаьцна хаам бина Интерфаксо, CNBC порталан тӀе а тевжаш. Компанино дӀакхайкхийна шен керла девайсаш гойтур йолу хан, меттиг, амма эксперташна хетарехь, юьйцург ю MacBook Air компьютер, 1,1 дюйм экран йолу iPad Pro, керла Mac Mini олу компьютер.